ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯏꯟꯇꯔꯇꯦꯟꯃꯦꯟꯠ ꯆꯦꯅꯦꯜꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯤꯂꯦꯟ 16 ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯟ ꯇꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯞꯂꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯉꯥꯂꯩꯕꯤꯅ ꯃꯄꯥ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯁꯦꯂꯨꯡ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯕꯕꯥ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯇꯝꯅꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝꯗꯤ ꯊꯥꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ? ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯪꯉꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯉꯥꯂꯩꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯕꯕꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯏꯕꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯃꯊꯋꯥꯏ ꯈꯨꯄꯥꯛꯇ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯏꯄꯨ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏꯄꯨ ꯂꯨꯋꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯁꯨ ꯏꯄꯨ ꯂꯨꯋꯥꯡꯅ ꯁꯦꯂꯨꯡ ꯃꯥꯏꯕꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯈꯥꯝꯖꯈꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯕꯥꯅ ꯏꯄꯨ ꯂꯨꯋꯥꯡꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯂꯧꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯏꯄꯨ ꯂꯨꯋꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯕꯕꯥꯅ ꯇꯥꯕꯤꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯕꯕꯥꯅ ꯏꯄꯨ ꯂꯨꯋꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯏꯜꯂꯝꯃꯒꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯕꯕꯥꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯗꯁꯥꯁꯤ ꯇꯥꯔꯝꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯄꯨ ꯂꯨꯋꯥꯡꯅ ꯇꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯕꯕꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯦꯂꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤꯒ ꯕꯕꯥꯒ ꯄꯨꯅꯛ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯉꯥꯂꯩꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯕꯗꯧꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯈꯤ, ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯄꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯏ꯫ ꯉꯁꯤ ꯏꯄꯥꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯕ ꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯔꯦ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯍꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯀꯩꯔꯦ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯦꯂꯨꯡꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯇꯝꯃꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯃꯥ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗꯣꯔꯤꯒꯦ? ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯉꯁꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯇꯔꯥꯏ ꯇꯔꯥꯏ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯃꯍꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯆꯥ ꯌꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯨ, ꯏꯄꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯏꯌꯣꯟꯅꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯁꯜꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯉꯥꯂꯩꯕꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯕꯕꯥ ꯅꯪꯁꯦ ꯁꯥꯒꯩꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯟꯅꯤꯀꯣ, ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯋꯥ ꯊꯥꯖꯗꯕ, ꯕꯕꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯈꯟꯕ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯕꯕꯥꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯔꯥꯏ ꯇꯔꯥꯏꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯁꯥꯒꯩ ꯈꯨꯟ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯂꯩꯋꯥ ꯖꯥꯗꯨ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯛꯇꯨꯝ ꯇꯨꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯑꯆꯧ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯁꯛ ꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯅꯥꯄꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯆꯥꯎꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯅꯥꯄꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯐꯔꯦꯁꯨ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯛꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯕꯕꯥꯅ ꯈꯪꯍꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯕꯕꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕꯤꯍꯧꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯒꯦ ꯅꯆꯥ, ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯛꯇꯨꯝ ꯇꯨꯝꯅ ꯃꯨꯠꯈꯤꯒꯗꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯉꯥꯏꯗꯨꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯁꯨ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯈꯤꯒꯗꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯉꯥꯏꯗꯨꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯗꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯣꯏꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯃꯁꯨ ꯕꯕꯥꯅ ꯈꯪꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯉꯥꯂꯩꯕꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯅꯁꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯄꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯒꯅꯨ, ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯪ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ, ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯛꯂꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯂꯩꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯀꯦꯝꯈꯤꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯅꯤꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯥꯒꯦꯠꯇꯒꯤꯁꯨ ꯁꯥ ꯂꯝꯕꯣꯏ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯀꯞꯄ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯥꯗꯁꯨ ꯑꯃꯨꯕ ꯂꯩꯆꯤꯟ ꯃꯄꯩ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯀꯨꯞ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯗꯨ ꯄꯨꯝꯃꯝ ꯍꯦꯛ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯅꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯅ ꯊꯧꯅ ꯕꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ
माना थवाई मिरेल अदु हापगा पुरखिबा लई अदुदी पुंगु मुना केमगा अमुबा उफुन मकुपकुम यावरमखि मदु उबदा लुवांग माइबसु पाखतपा मी पाइबा मा पोगलखि करी मतौना मसिदि अइना सुक्वाना मफम असदा लाइबसि अरेमा तारबा अइबो हौजिक मफम अदु यौना सखिसिरा नत्रगा अमु खनख्रसिरा फरे लाक्तना लाबदि मफम अदु फौ यौनाबा चटख्रगे मांगदा उरिबा चिंखोंग असि लांथोरागदि फनदि नक्सलानि असुमना लुवांग माइबा मसादा पाखतपा मतौ अमगा मागी सगोल अदु कन्ना यांगना थौरम्मि ngaki matungdadi magi sagol adu kanna selambadagi mangna kariguma posak ama leibadongna khanglep lepki luang maibana su kari leire haidana yengupa matamda kanaguma miyo yama amamba maraktuda tumina lepaga leirami maduda luang maibana kanano aina laiba lambe lesiki meida leptuna leiruba na khantu oi satke hairami matamaduda su masak khangdraba miyo yadu suklaba mapam mi kana su leitraba mapam maduda amuba phizon ngakta setuna Mamaido maike yamarom da onthoga sap yungna lepaga leirami luang maiba su masada karigum khara chingnarami hawjikti thawai mirele du su lei adugi manungdagi thokrabani maduna magi matung inaramba su yai natraga magi mamangda lepiba miyoy adu thawai mirele du na onba mitama mo oiramba su yai maduna luang maiba su singna magi sagol adu da kitapna kungtharami matam adu da magi sagol adu na su maike yadom da satanaba luang maiba da yengduna khongami luang maibana su sagol adu da nanbirami kigano ay yauri mapam asidagi su nang chen kinu hairami adumna sagol adu nanbiru badagi luang maibagi sagol adu su khongpam maset amata lengdana tuminna leiki luang maiba su tamna mangda leiba miyoy adugi manak tamna sangsalami aduga sumna hairami nang kanano karigino nang aigi mangda nang nathatuna leiribadi namaido ay lomda wonsalo kanano yenge haidana hanjan luang maibana hairami kona di tama lagtabadagi luang maibana masa sokena hek tawrubadagi amuba phizon ngakta setpa masakang draba miyoy adu luang maiba tamna mamaido salangna leithoraki ngakdibadi miyoy adugi maithongdu ihang-hangba mamai mamit pandaba miyoy ama oirami matamadu da luang maiba sodum khangjarami misagasi phatraba thawai mirel atuna onba mitamni haibasi maduna masu maning salangna leithokdana masang aktok sanaba magi leiwa adu sonba hek haurakpada phatraba thawai mirel aduna nok-nokduna luang maibagi mangak samda tap laungna metuna wangna mathakta thangatkhi luang maiba sodumna tawrokpadagi makhong ani du yamna wana ping kaurami mami sumapi rasenduna upai lejada roiboina magi sagol adu da nungsina onduna mokteng yengami aduga yamna wana magi sagol adu da sumna hairami nungsiraba maruk masidi nangaiga kaina patari nangsu sen kroma pa masi thadok tuna hairami luang maibagi sagol adu su nuwaita mathakta munna yengamduna masukana yangna sen ki Eke matungdadi phatraba thawai mirel atuna luang maibabu laktana mathakta ki makhada hundarakhi luang maiba su songlaba umang amagi manungda tasalami makha hek yaubaga su luang maiba aroiba swar honki matamaduda mangalebi gi masada su kariguma khara phaurami mangalebi su mathawai yamna nungaijaramdi ipu luang du bu kari khudong thiba nanglaba jano natraga mafam adu yaude yaukraba jara aduga karigino ai gi wakhansina thawai mirel adu mafam asida muk halakpugu misada phauri basina haidana mangalebi masada hepam tawpham ama khangjaramdi tasengna magi de luang maiba natrabadi mabu mateng pangbinaba mioi karasu leitrabani matam kharagi matungdadi amuk nahongna mangalebi gi mapam lomda misi mina toiselakhi imung amagi mi amabu hek sirabadi matang thangna siriba imungdugi mioi singatai singdu su bom turga siba haura ame khwaide ki ngaklebadi khun kya da leba maiba gi sagai kya su hanakti mapam marang khangdana siba naba toiselakhi mangalebi gi mapam nomda natana achaubo sagai kya bo su misimina leptana thorakpadagi leba kya su wabada kham thengami mangalebi su magi nupagi sagai phogyauna mu awaba tasalakpadagi masu kari tawgadabano khangamkhide magi wakhanda su chingnaba kya na pik thanki punamaksigi horakpamsi karaidagi oiriba jano natraga khelena muk nahuna na thabak thoramasi mana pangthori bazara natraga selung maibana tawri bazara khalami magi nupa purenda su mangalipna waphamasi hautoami matamadu da purena mangalipida sumna hairakhi aina sunangon haikreduni thabak thoramasi karelapna tawba ngaktani mana tana mioi kanana su masiguma thabak si pangthokpa ngamgada banate
हिरम खुदिमक्ता अमुबा जादू ngaktani sizinari basi masi aina haiba nate akhang hai kyana tanaraga hairaba wafamni maiba kyagi sindagi su khangli tawriba mahi jadu singa se kanak ma miyoy amana amamba sangsar taibang palamadagi lawba sakti nani haibasi hawjikti leba kyagi asoba sagai gi miyoy sing kayama punduna karela ko bu tamthiba miyoy amani punamak mana tholakpani haidana lebak myam da khangana ba laukthokki dore adubu ai khangi nangdi wafam asida yaninga moi haibasi mama ga lebak kya ga mayuk na ba haibasi mana kaidong nungda mai pa pangamlo punama hawjikti mayak singla bani luri badi karela ko gi mathakta akhang hai mai ba kya wata naraga magi thawai long na bagi khongthang phau laukthokki dore masida magi damakta lepak pe miyoy pumbasu asoba sarak pi na ba laukthokrabani maduna nangsu karela ko gi namakta lepi ba wakhalola du athubada hongdong na batau miyamna khangnarakuna nangbusu serak piba yaurukpa matamda aidi nangi damakta lepangamoy haidana purena mangalibida sawbo maga loinana hairami mangalibina amuk purenda sumna hairami farena na khoi miyamna hujik leba kiyada awaba taribase kare lakpana ni khanglabanina ai nangonda wahang amata hangjagi kariguma thabak thoromase kare lakpana oiragadi magi sagai edu phawdi mana tumnabadi kaidonungda sila oi amana kare lakpana sijanarpa matamdadi sumna tangi thawai mirele tu pumagi khulai oina sijanarapani hawjeleba kyada awaba tari basidi kallaba mahi posem jadu mana tholapani pachi thabak thorom aside kairela pana sijinaga banati selung mai basu mai bagi sagegi in mama samaksu amamba taibung pala dudagi mahi vidya singa du tamkhiba misa amani aduna hujik kairela paga maga khenari basina karino haidana mangali bina purenda hangami purena mu sumna khumaki Wajai sukhangi babani si yengnaruba matamda amana amadagi puhen henagadaba minati hataba hiramnadi mabani se sak manai mabani gi lewa jadu mantra singa sisu amamba taibung pala amadagi tamkhiba ngaktani adubu mabani gi marakta khenaba amadi lei madudi selung maibadi ngasi pok sagai amatada mana landaraktri tawdabu kare lakpadi sagai ani sida mana mahi posim tawduna landaraki haibase praman khudam sabut chapchana leiribani mabani mak phataba sab manajarabasu amade migi mang tangnaba kya tawte adubu amadi nuksiba amagi damukta sagai amabu tumna manghalage haidana landaba ngamliba misa amani masida nang sodum khangjaro kanana oirangotake haibasi hairami phana masi oiduna su mangali bisu thajau haibe yaramde masi puma kare lakpani ni haibasi kona di masu wakhalama tawrami puna maksigi horak pamsi kanaguma misaka madigi soidana oiramgani Pare masi pumba ipuluang ka tanaragi. Ipuluang so tingna da bakuire. Thawai midele du sumana mapung phana manghan krapasara. Madu so hanguda ba yade haidina mangalebi. Luang mai bagi lepam du tamna lakpa haurammi. Matam madu da so luang mai bina leiba yum madu ahong bakara. Mangalebi na upa phangki. Mana sum luang mai bagi yungke koi badu. Sum koi na yeng du na leiringai. Ikang khangau da na luang mai ba magi tungda lepaga leirammi. Luang mai bagi sakpo madu so mamang kai gay man manadaba. Awon ba matawa ma mangalebi na upa phangki. Adubo numitu di luang mai basi awon ba matawa mada. Mangalebi da muna yeng du na walang masin amata ngangam kide. Mangalebi so masada angak pa matawa magaloy na na. Ipu kadawrage nga si di ipu sinasana awon ba maupa phangi. Ay nalai basi ipu gawa pa mamata tanazagi laksaba ni hairami. Luang mai ba na mo sum na kumaki. Ay kaliso tawde chango karita na sige hangaki. Mangalebi na mo ipu. Mamang di ipu na thawai mirela du lusalu na papu kibado. Madu mai pakpirabra. Aduga wapa mamana ipu hujit leba kiyada. Achawa sagay kaya maso awaba matang tare haiba pawa matajay. Ngaglibadi mai bagi sagay paw. Hanakti awaba tari basi yauri haina tajay. Masibu karigino hangami. Luang mai ba na mo sum na kumakit. Ay suwapa madu tari nuwaiti. Akan mamahipo siya mamanani haina sutay. Punamakse kanano haibadi ay susapsabadi khangdi. Aduna na kuto section na layo hairaki. Mangalibi na mo ipo. Patawa thawai mirela dudi kamdaw kraki hangami. Luang mai ba na mo ihe. Ay haidriba oiramani. Maso aroy bo ay kare amukha na ako'y noy ginagda. Awaba piraroy karimata pakat ka no hairaki. Mangalibi na mo ado ipo. Nasuna singnabadi selung mai ba na tuwan ba tabak tarong ngakta mali. Lebak miyang yung mamangda kare lakpa bo lana una ba. Selung mai ba ki kujin tarong mali. Masida ipugi kari wakalo lay haidana. Mabani wari sumsana ringay. Mabani ginakta layriba saurba mingsiyalamada.
luang mai bagi mami itu mingsiala tu tadi angakpani kira ba sakpam muti mami mo oina mingsiala tu da mami tarami mama sa su mingsiala tu da yeng bada sodum usarami adubo ko na di mangali bina so mu uprani haidana mangali bida sumna hairami parebe manang su sana batawro ai su aruba thabak tharoma masat kada balai hayang ai nangi yumda soidana laki aduga aku pamaron ay nangwanda haike hairami mangali bisu ingang na musum na hairami pare po ay salage haidana thoraki mangali bina salage na torpa mata matuda su luang mai bina wapa mama su mangali bida hairaki yengoi be makpoi noina khaluri ba wakhalola si onaramle madi aphataba mi moiramle punamak se kare lakpana toman bangaktani masida selung mai bidi karimata yaute hairaki wafam aduda mangali bisu masada pungangaki karino ipuluang madu boy thokpa yabrani ipumang na sumadu mang hairaba adubo mataw karam nano hangami luang mai panamo ay sukhangi wafam asta nang su thajaroi haibasi adubo hauja seasonary ba mahizadu singa sidi kare lakpa ki ngaktani aina nongma chauba sagai amada awaba tare haidana pafam aduda salubada khangakpani sikraba sagai singdugi miyoi singdugi haksang polang singduda aina yengobada makhoi masa manungda yauriba kalaba mahizadu singadu kaire lakpaki nikhangakpani hojikti nang amadi nangi sagaidagi hentoraktana lebakpuma magi mahizadu singa sina tumna mang tangnaba silakle nangsu jaksalo hojik magi hanigi saklo ladu halakle hairami wafam adu tabada mangali bisu mathoi yamna nungaijaramdi magi wakhanda sosumna khalami mayamna hainaribasi sumlaba adubo madi aigi wafam adu karisu leitana khanbiramle haidana mangali bisu nahan kai kare lakpaki namukta lepserambadu hojikti masu aran me mitne ngamada kare lakpatu uba hora ami wafam adudagi su nungaita mayumda hala ami mangali bi heksat kibaga luang mai bisu mai thungda nongphet tawraga lehauki asomna na chandra samso mukyamna kana naba horaklami matamaduda masanupi mangali bi muning singaki magi nupi desu chandra samna somna hairami isanupi do amukta uningi mapa ingoda yamna saukraba mali mamang khaidadi mapai nare pau hekta bada kudakta mafam asita chenjarakpani handakte chupukui kuigada pamandre aigi matam yoksale amarom da chumasina phare khalle punsise sumaina da awaba kaya mayok narga leigada pamahon satkibana phare khalle ai soina tawjarubagi mahayni ngasi aina phangjari basi adubo aigi aroiba miku basida sanu pido amukta ujaningi haidena magi nupida hairami mangalibigi mamana amuk kaidobagi aroiba oituribano isanupina mapabu soidana kangani thongna leibi isani ayo jima isanupibu kauruge masana mapa mamada saubu kyam kuina saubu ngamdurige haidana mangalibigi mama su kapami mangali so haipam topong khangdana magi kada ungaga wakhal nungaitana leirami purena su matodu ubada sumna hairami kaidawrage nangna ungaga leiriduna yumlongi baba su yamna kana nare haiba paw matai ibani amukta chalusi ngasira hayengla hairami purengi wafam aduda mangali besu pinglaungna saugalaki aduga sumna hairaki palakanu maigi ipa weresu yamna phataba mini punamak semagi haktaktagi thokiba ngaktani hojitegi ipa leite sikre haina khalle haidana mangali bi yamna saurami atawduda purena musumna hairami karino nang ngangi bo wafam dubu madubo kanana hainagi pharasu phatrasu nangi de apopana papongni nang chatraba soidinga si salugani nang yaungninga gana loisalo hairami ngaki matung nedi mangali bisu khanda khanjaluraga nungayaktabadagi masu mapamda sanaba lotion ba hauki asumna puren nga mabani mapamnom dalaki paidagi ngaglibadi mangali binu mapagi manakte sangakpada selung mai bisu chandra samgi manakte ita thajadana leirami mangali bisu selung mai ba leirambadu da masada pungak ngaki mangali bigi mamana su masanu pilakpo ubadu da suki matik haraukjarami selung mai bina su mangali binu munne yengami chandra samsu mangali bi lakpo ubadu da yamna haraukjarami aduga masanu pida sumna hairami ibema isana ngasi ipagi nakta lakpasi ipa pele nang ipa buwaraw ganu ko hairami mikubadu da mapa masaka minarami mangali bina sumapada sumna hairami baba puna maksik kare lakpa na thuan ba ngaktani magi mathakta khoina soidana laman khungani baba na haibada chumle haidana kapami wahi do tabada selung maibadi nokphet tawrami chandra samsu masanu pida mo sumna hairami nang mabu maithiba pibada nangi mangda leiriba nangi oza maiba selungdagi mateng lawgadabani hairami
Adumna hairama matung Chandra Shamsu aroiba mikup oiki mangali bisu yamna kapami ngaki matung dadi selung mai bana mangali bita somna hairami ibe mapuna mang ison mage kumhaini ai chusa nawa tawrage makha tarak pa thabak thoramda aina khoi gidamukta lepani aina saungna mateng pangani haidana mangali bigi makokta selung mai bana kariguma wahi khara masinda tumina sonduna tapna nanthabirami aduga selung mai ba mafam adugi akoibado muktang munna yengamduna thoki numito mangali bi puren Chandra Shamgi mathong mangam pangthokpa loire ka mayumda thengna halami mangali bi su mathwai nungaitana magi phamungda kappaga leirami puren su mangali bi bu themjan bituna ma su tum tharami purena yahorakpadadi mangali bi tumba haugalaka leirami aduga purena mapanda thorokpada mangali bi di yumdugi mamang hailai thariba manakaduda tumina sapyungna mama yonthoga lepaga leiba purena urakhi maduda puren su kari su khandana magi nupigi manakta tamna sangsalami aduga mangali bi kaidaure nangna mafam aduda sapyungna lepaga leiribadubo nang kaidaurage haidana manakta sangsaluba matamda angakpani mangali bi di asibu usiak ama makhuta pairaga leirami aduga ikang khangawdana usiak adu hinkalaga mafam adudagi paiduna satki pureni matawduda masada pungangakhi karino aina uriba mataw asibo masibo mangna taibangla aduga usiak sisu mamangna mafam asida siduna tahobo usiak tu madu natra mataw kramna amuk hinkatuna paikribano haidana purendi pungangakhi ngayaki matungdadi mangali bisu tumina amuk yung manungda walang maset amata ngangdana sangki matamaduda puren su pungangakhi kelen su lebak kyada awaba tariba singado masu loina khangami aduga magi horakpa maibagi sagay atudasu awaba taribadu ubada puren su yamna saurami madugi mathakta amuk mangali bida maiba selungna kariguma khara toksinbikibadu kelen asu loina khangami wariba mataw kyasda kelen haujuti mai haugai saurami aduga masindagi su somna hairakhi maiba selung ay lakle nang chusiyam saru wahi asi masindagi hairamduna mana leiriba siba khuladudagi mangali bigi mateng pangunaba masu mafam adudagi thoraknaba masada siyam sakre haujiti kare lakpa khuladudagi thorakadore aduga magi manakta lakadore haibasi adubo magi masadadi karisu nasung biramde punamak mayuknarage haidana masu masada siyam sarami adubo khwaidagi ngaklibadi karigino selung maibana kare lakpada tamna singnari basi masini mangali bisu hujukti selung maibana makokta nathabi kibadagi angakpa saklol ama on kare magi masada selung maibana karino matoksan bikre yum aduda su ita thajadaba mataw amada luang maibana su mangali bibu unaba laami purena su luang maibada mangali bigi oliba mataw adu wari tamduna khangalami matamaduda luang maibana mangali bida karigma mahi mapithak pirami aduga purenda su patra amada karino khangdraba angangba mahi khara su pirami aduga numit khudingi mangali bida pithak piu hairami mayam wari asi matang asai da loizari mathangi wari de selung maiba amadi kelen mabani gi marakta kariguma mukna bakhara lakadore luang maiba su thokiba thododu da sikrabra natraga amung mataw kramna hinkalaktuna mayumda leiramni bano haibasi mathangi wari da mayam soidana bhab tabirani ngasigi di mayam dagi kainana ba bidai laukjari mathangi wari da mayam punamuk thengnarasi